Manipur da Patriot State Park San na pangthokre Chief Minister na luchingduna athoba ipa ipu singi mafam dei kai khunna ba utkre Manipur mache tana ba honariba sing amato oina thingna minasi haina Chief Minister na phongdokre Security ki apun ba team na Imphal West ke tongan ba mafam sing da tiba humbagi thabak chathakre khulai kaya pagat pangkre Amasung viral oikiba kuki nupi ani gi case CBI da sinabagom Churachandpur da maitai nupi da chathakiba gang rape ki thokdok sing so CBI da sinafam thoi haina MLA Karam Shyam na mari leina basing da taksilakre